Kayak fine Fine. ebar rokai matro di fag. Sate second rokai. Abe tu kurungan nango. Itu close ni. Tanya tu kau pila. Okay. Tunggu nih bisa 5 menit. Nol itu. Nol pun. Itu kalau kau seboro itu pikun bon kau seboro tu kalau ini itu pikun seni pila. Tapi. Umpur naga itu masih pik seni pila. Nini more tong hantar. Ani bumung subscribe deh. Live bahab deh. Nung. Bor thadai boy. Bor thadai. Kata ter kurun noy. Oh bro le. तो लूसी तुम दी आरो ने पर रूम tes खेती Kayaknya tunggu. 5 menit karai itu ini kan ba. छोड़ पर नहीं होता है बोल के Berta no tak sesena. Oh sobo hina. तो नहीं सिर्फ ना कौन छोड़ो So itu abang stonan ni sultan na. वो सारा नंदर आप हैं Hmm. पर नंदर से उसके रो खत्म है tes खेती बोलो है कौन तक है 5 नंबर 6 नंबर 7 नंबर 8 नंबर रिसीव खाया बरो Fine itu. रिसीव खाया और तंची. Pas pakai कैसे दो. कैसे. Comment खाइबे दे जाता ना good morning. Langsung ke anel bio. Anu ba na gitu ba. Betul mama. Comment खाइ दे. Pas na खाने खाइ. Jata na good morning. Anel bio fine rong no. Wasing aja nang tunggu comment खाइबे दे ba. Tama comment do khaya. Ja. कोई जगह कमेंट हुए ते सब जना से जना Comment and subscribe करो मेरे को सपोर्ट करो जल्दी से कमेंट करो तुम्हारा ना कमेंट वो खलाया नाइस मीटिंग भाई बताओ या फिर वो क्या Diras hi Lamsugoa Nel Bio 1920 song please support all friends kita support klaibe de anubo
Nung borok ni wngkha kisa sagade Diras. Hello bro. Sade. Nungkhe bo jaga ni wngkha kisa sade. Kwtal wngwi tongkhe uko subscribe khai redi. Norong support nango ang. Tamala. Sade. Light dari kha light. Light kisa regade. Comment khaibede 5 jona watching tongo. Norong support nango ang comment khaibede and subscribe khai redi. Hello Munai. Hello Dara Jumbo Lamsugo ani LBO family bagui belai khe hambai nono. Phongrokni mairok chakhada. Good morning. Nono good morning Dara. Lamsugo ani LBO family bagui belai khe hambai. Phongni rok mairok chakhada Dara. Tabuk tamrok khlai tong. Nong yango uko wati rok tabuk bang tong. Sini yango uko tabuk kisa perpara ke thapar angkata. Pekha tabuk. Tamo movie mai sasa Dara. Wati phai tongo. Wati ja bang nong yango Dara. Godok se. Maya godok. Angke uko Maggie bai tokti songjago. Amo hingke ani favorite movie. Tong amo tong hor phung phaijak. Tong hor phung phaijak. Hopung phaijak himanda. Chini yango uko horok to bangjang khana. Haibano tabuk khe kisa kom wngkha. Dara nung uko Mia bai dikini LBO phaijak da. Sabni uko bai dike emon je aro kaisa borok bai ma walai khado. Aboni achra ni mung khe uko Rishabh hinjago. Bini ID Rishabh hini khulukjak ta. Boba emon je ma walai kha emon hedam nungmani.
Bawhai ang borok hamya nugyaku. Angke uko baidi no samanta do. Boto samanjak thingno. Angke bini bosabo class 11 o pore tongo angke kaisa uko class 4 o pore tongo hinsabo. Angke ba angbo bini bosani man soroman amoni bagui samanche achrai tam hinsa nung sanai sabo hini satiro. Hingke ang to bondo to saibole uko baidi kenchi sablasa hingke boto aro tamni kesara kebeng tongba. Emoni bagai ang melai mia belai ke emon je thanji tungkha aborno. Agui light se na potonggo. Kokore ndara. Amoni bagai no jung tiprasa kising tiprasa ama haike kaham sake hamya buji mani bagai no jung kathalai tongmaya thansa tongmaya actually jung tiprasa bai tiprasa hingke kok sawi mililaimaya amoni bagai ang belai ke jolio haise. Past life khai puro ke tongo emi pai thang malia ta. Ang mia emon je 11ta jora haike tongkha bini albiyang. Ma balai suka bose ano paramung sungkiro hingke ang sakta ani paramung mono aro jaga nini phan busuk tongnai gana phadi hini sakta. Sak phan tojangmani bai wngya sigada. Hingke kisa wansugui babiui kisa kokno sake ang chajakgota. Hingke ang to bono bo saya. Hingke ang to baino se samani hingke bini bai bini bwslato uko class 11 o porio hingke ba bwsani man sorman no bo narwkdi hini sakata. Hingke reels thwngnani hingke to kisa toma hai wngya diba. Bumung tama se wngkhamung. Achrai ni mung khe Rishabh RISXAB. Mia kon jaga marilaya uko baidi khini aro hingke bini aro thangui ma walaikha. O ya A se Rishabh. Duniao mohai borok sitra tongkhe o kaham saibo gotheri himaya. Moni bagui no chini tiprasa chwng kuchu o kaimaya kaham sana pano saimaya. Toma hingke kaham sawui se bini khunlo kaiya hingke ba tei tamo khlaina la nukha. Ang rupa bai walai mani nugya da. Mia Rishabh hino bo taibesa faike ang number se sana hino tongmani.
Sini borok do kaham digile thangma kwrwi hamya digise bebak thangnai bangbayo hingke moni bagui no sini borok kuso kaimaya hingke nwng tamo hingsa nai sak no rwngma hai sima hai bo wngjago ang saka ta bai nini LB bo borok kwrwi birat nini aro buino hai khaimani bagui sama se ano joli jago hingke bolai sablasa nono jolia hini dara je light yako light digade rupani aro birat tongo bumung tongmalai tongo jumbo sui hinma khe amo to ang uko miyada tamo miyada uskango ano sui hinma khe amo ang nukliya khobo khwnaliya ta dara nakade ang khwnadiya ta rupa ani thek ani thek da hingka tamo hingka thek okra wngma ya rupa ani thek okra wngmanya nini live bo se agio tore miyago bini live bo se hai tamo ani live bo hinbo saka bini live bo hinmi saka ang kuno sabi manliya bili dara mistake kokori amo waisu mistake rok wongo haifano ang miyani kok ma kusamani khlaikhe amo jaga belai khe amo homki ringmani bagui ang o kokno ma sabo haikhe ang o korok no sabo sai rupani LB bo se mwnai agirok norok fasra rok khe kokrak da salai ang pokjak ang kaisa Joshua ni Joshua ni bwsabo hamya phano ang kaham ma wngnai ta hainta bui jesa phano hamya sai tongphung do dara nijini chaya khlaimani kwrwi hingkha bui jesa phano sai tongthung nijini kaham khaimani tongkhe ishor ma naikhlainai kintu nijer hamya khaimani tongkhe ishor nono jesa khlai phano bo hamya digi nono jesa khai phano sasti rwnai birat bini chwla phung x agi bwsarok
lai rijak phung ano buise sao amhaya am tu buisamani kongpai Oi, okongno eh, tapi di darat do actually nini khunjur bai nini mokol bai nukja hingke nung saiman sigada hingke buini khugo khanamani bai tu nung sawi nung bodekang nala nijini khunjur bai khanamani hingke je sari sorry comment delete khai mani babe do kok kare sari oko tam sana nives tam khlai tong nives comment khlai de munai nung free thungna na mane prepare himanda actually agi roko ugo tam sana kisa misa thungjago haifano tabo hingke mobile kisa lag khlaio hini thunglaya current rok bo kwrwi tata bai bai tata munai doakon chini yang kwrwi tabukno thang paio current rok kwrwi hingke thasing tamo pungsa hai kono pungjayabla ram Lakshman blog hello darada angkha baida angkha hello lamsugo ani LBO faimani bagui belai belai khe hambai katalangui tongkhe kisa subscribe khai ready please narongni chubachu nango ang nini phuno tam phaiba toloi tongo haifano ang thungya download chimi khlai tonijak amarok khana tani yango thungjata uko download chimi khlai tonijak abo agi thungmanta ang nini bai surbisi munai tabukse saimano tam khai tong sabai phungni rok mai rok songkhada ani arom bo phaio ta agi roko nung thungo na maimi rok songkhada bai hai ni bagui sai manta naro tamo pai ne amo tabto thunglaya agi rok hingke thungjata ane prai ang 9-10 rok hingke thungjago tabo 11 simi ang hingke asung game o thunglaya ta mobile rok bo kisa problem khlaio keba
Surbi India Idol थांनाय बाय कमेन्ट खालायदो तामो 2टा कमेन्ट खालायमानो बे थार थांबाय क्या Nini by ni channel dealer onkam manai tabo abo ani channel comment khairi de do by ang subscribe khairi bano tamo ngani namo dealer khacha tamo buini video rok nawi uko tam sanai video upload khlaijak da actually ang tabo kaisa kok sao no jara je channel kuso kajak rok borong thani ang sao no जों kaisa buwagrano toho kosomni borok rok reaction rima hai chungbo a toho kosom rok no chwng reaction rina nangnai hingke moni bagui chwng buwagra se chini langma chini lamani chini thinang se buwagra no mohai ke khlai ke chini bwkhao tamo hai ongo bini sakni thui bai chini sakni thui mili mani bagui chwng tiprasa wngoi amo belai ke bwkha dukhu nango buwagra no mohai ke hinkhe belai ke bwkha tamo hai ongo mani bagui chwng toho kosom rok no chwng reaction rina nangnai boroklai chikla hindi nini chwla najak hindi bura hindi joro borok joto buwagra no kebeng tongo hingke moni bagui chungbo borok se mohai khlai mano hingke chungbo khlai mani bwle moni jara channel kuchu kajak rok no ang sana muchugo hingke borok buwagra no reaction ritui chungbo borok no reaction rina nangnai hai ke borok chwngno belai ke lachimung ri tongo buwagra no lachimung ritui chwngno bo lachimung rima hai ongo moni bagui ang abono sauta sai manliya amo haike tam sanai buini video rok nawi uko video rok upload ta khlaidi amo hinkhe channel kisa problem tongnai jemantui niji ni content no khlaidi comment khaibi de biang kharbai kahe no
Comment खाइबायदे watching 10 জন ang tongo. Naro comment khlai hingke ang LB off khlaisinai mobile bo charge kwrwi.